Subscribe jo kawan-kawan. Molo ndang hita ise nari be. Horas parjabu. I jabu do mule? O, jabu, jabu le. Ega, nga leleng ate ndang pajumpang. Ba i ma da hundul-hundul lae. Ale marsitandaan jo hamu bah. Aha marganto le? Lubis. Boru aha ma nasida le? Bugis. I do dangkal hita ito i. Jadi i dia ma hutanta le? Batang Kuis. Ba santabi jo le, songon adong riba hutik. Santabi le, na hona aha di le? Hona linggis. Tingki dakdanak hami na jolo, biasa ma angka dakdanak. Molo binereng sian leak ni lae on, na mora ma rohana ate. I do, on ma laengku naung mora. O, i do ate. I do. Ndang diboto hamu, masuk koran do laengku na jolo. O, bah, us, ndang pola sungkunonmuna, laengku ma. Aha ma usaha ni lae? Bisnis. Antar di bidang aha ma na bisnis ni lae on? Ekspor impor tunggal ma on sayur mayur. Satu Eropa do luar negeri. Ekspor impor sayur aha ma mule? Buncis. Holan i do roha. Pakis. Eh, sude do boi jual lae on da. Jadi ekspor hamu ma tu luar negeri. Tu luar negeri, negara dia ma diekspor hamu on lae? Inggris, Prancis, Swiss. Eropa, Eropa, Eropa do sude i. 5 months later. Mau ke mana ya, Mami? Mau pigi aku dari rumah ini, gak tahan lagi aku di sini. Kan udah kukasih semuanya sama kau. Rumah udah kujual, mobil, bahkan sampai gigiku pun kujual demi kau. Demi kau, demi kau. Main sulotnya kau pakai itu budak. Tolong, Mami, jangan tinggalin aku. Heran hutanda do lae on bah. Lae Lubis do kan? Bah, jadi marga aha ma lae? Gultom. I dia ma huta ni lae? Sigotom. Ah, lae Lubis do on, bereng ma ni cacak na huingot do on. Na hona aha ma on lae? Hona otom.